Loreto suyu Patan Santa Rosapi ruraykunaqmi Estado 61 sulis qullqita churanja. Kaywanmi hampinapi, yachachiypi, yanapaq kaqkunapi, interniypi, yakupi, allpakuna qillqayuq kananpaq qillqakunapi kananpaq kanja. Pachak masyaykuq yachaq warmakunam mana qullqillapaq qichwachanka yachayta Lima llaqtapiwan Ica llaqtakunapi aparqunku. Kaywanmi ñawpa pachamanta hamuq rimayta kallpanchanku hinallataq rimaynin millakuykunata chinkachinku. Suqta suyupi 350 yachaq warmakunatam yanaparqun. Kunanmi Ministerio de Salud mana upichu unquyniyuq wawakunaqa, qammanta kachkan ruraymi llapa suyupi qallarirqun. Kaywanmi wawakunaman mana chayananpaq, harkanapaq hatukuna ruraywan, hawaywan, hampikunawan, llapankuman willakuynawan yuymanankupaq ruranqaku. Qillqasqa willakuy El Peruano 200 watantaña jurídicatawan democracia allin kananpaq rurayninwan haypan. Mana winakuspa, chikapuan willakuyninta, llapanpaq willakuykuna hapastantam raymichaykuniku, kaykunawanmi Estado peruanota. Willasqa llaqta kananta medios periodísticos kamachiqmi, hinallataq editor Perúpapi gerente Félix Paz Quiroz kay ruraynintam kallpanchani nin. Kullu kullu apatam, 2025 watapi PNUDPA Premio Ecuatorialninta hayparqun, Perú suyupa huk ñeqen imaymana tarpuyninkuna waqachasqanwan. Chaynallataq kay pachapi tikrakuq pisichisqanwan, salqapi sasachakuykuna kaptin mikuykunawan kachisqanwan allillirqun. Lima llaqtapiwan Callao llaqtapi transportistakuna llamkaypi sayayninkum ñankuna harkaywan, hatariywan ima apakurqun. Ichaqa manam llumpaychu sayayninku karqun. 20,000 carrokunam mana llamkaq lluqsinkuchu, manchachispa suwakuqkunamanta amachikuyta mañakunku. Ministerio de Culturam Señor de Gualamita Raimita Patrimonio Cultural de la Nación manchurarqun. Kayqa Amazonas suyupa Lamut llaqtan hawaqninmi. Chayna llaq virreinatumanta hamuq. Raymichanku septiembre killapi, chaypim kirmaapay, misakuna, tusuykunawan raymichanku. Kunanmi yariywan yachariyqanchis chunka willakuy lluqsichimuyta raymichaykunchik. Qillqasqa willakuq El Peruanopa 200 watanwanmi tinkurquntaq. Iskay ruraymi suyupaq llamkasqaykuta, riqsichiwaqniykuta, yuyayninkuta hawachiwanku.